tini sini Mohanpur tai Pyakurjala BC under 17 nong Golagati Kendro Assembly ni nginyai ini World Indigenous Day sing palaleka hom dongke tai jatoro norkunu khana serai ni simi ke okra takra je mokolo khetome bor tini osalo palainan bagi hom dongke hok belakana khatong thoka tai jotono na ang hanorono wis khaina butu ko kusaro khaina khai jotono World Indigenous Day ni ani thaka ham yaforo omhajono salno sing hom dongke palalena tam humale sini thani kaisa sini manthai sini soksai joko sing sani manani aba sini je agini bosong kesam mine sing manana obono kaisa sal sing tini World Indigenous Day mine thai gonangai palalai tonglayo tai tini tibra haste ganangai sini bubagra ni luaji mumbai bini dagi mumbai sing tini omhake hom dodong ko salno palalai tonglayo tai oro norok nukhana gabangma borok tini sing oro lekha baya asige borok tini salno ini bagi kabai kubai borok tini phaisok te kemno ringna nanglia kemno sahona nanglia joto ni khawno asaijak je os khawno tini hom dodong ke palai nai sumbo tini satung hinjawoi wati bo waja kumani wati hinjawoi tini sini oze World Indigenous Day no sing naithok nuktoke tirna ni bagi te bo khayung nangai sini hasini joto no saimantheng sejeng je tini no salchini bagi busu joroti nangkok mani sing obo kunrai tai obo nongnai sini thansani mari tai biskango sini je manthai sukai sing joto no obo ni bising sing manangtheng obo no sing lugurung thani sing obo khonai je tabu khono saimanya ko tabu khono sisaya ko koronang sanam sungo norbo dakti no saimanangtheng tai sinangtheng je sini belai khono kasam o hawa sing tabu ni sini ya ju bromine tabu sak jora sing tong ya sinia nugya omhai bororok ni bagai sing sini oro deprive pungjak sing ini oro kemati sini tab mung sini kan mung sini tumung sini je tong thayawor beba sing kemati omhai jora rogo sing belai keno osalno nanguk mani mine sing ma go shiwine sing tini osalno ma palai leyo kamala sing tini sadu jorte mutuma khlailene o hani busa sing mine o hani bugra sing mine tamala bosong romine sini o hawa sing tongi jimen tab sasora jotono hambai sing tini kabangma borogoro phaimala lejak tini omahai keno hom dodung ke beseng salog beseng palai lene haina hayang sanam sung ang tibra do phani ngai jotono hambai tai khulung ya